Ya Bu, Ina, suaranya bisa kecil dengar banget nggak? sih ya. Saya Bu Margareta, bisa dengar Bu? Nyaris tak terdengar di saya. Oh, apa headset Ibu belum dibesarkan volumenya ya? Headset Ibu volumenya belum dibesarkan. Pak Yohanes coba bicara Pak, saya bisa dengar nggak Pak? Tes. Oh iya bisa Pak, terima kasih Pak. Kalau nggak terdengar biasanya masalah dengan signal, Bu. Oh sinyal ya, matur nuwun Pak Yohanes. Nggih. Bu Oki, apakah bisa kita mulai Bu Oki? Bu Oki bisa dengar suara saya nggak Bu Oki? Bu Oki. Kayaknya sinyal ini soalnya kan lagi hujan Ibu. Bu Oki, Ibu Rina bagaimana? Bu Rina dengar nggak Bu Rina? Suaranya kecil banget Ibu. Ya nggak apa-apa, tapi dengar ya Bu. Sekarang tinggal suara Bu Oki nih, belum kedengaran nih. Oh katanya di situ hujan. Bu Oki nih. Bu Oki. Halo, selamat pagi. Bu. Selamat pagi, Bu Oki. Bu Oki, selamat pagi. Iya, Bu. Suara Bu Margareta juga kecil di saya. Silakan Bu Oki, Bu Rina. Satu lagi. Bu Rina, saya dengan Bu Margareta. Ya. Saya Margareta, Pak. Banget, suara Bu. saya jelas ya, Pak? Apa, Bu? Suara saya Margareta, Pak. Margareta. Ya, saya Margareta, suara saya jelas. Ya. Jelas, tapi ya, Pak, saya Ibu agak kencengan dikit, Bu, dekat handphone atau laptopnya, Bu. Selamat pagi. Sudah bisa, Pak? Sudah jelas, Pak? Agak kurang. Tapi masih kedengeran, Bu. Ya, baik. Selamat pagi, Bu Oki. Iya, kedengeran tapi kecil banget. Sesi 2 mulai jam 9.15 atau jam setengah 10? Bu Oki. Kan Bu Oki dimulai. Suara saya terdengar dengan jelas nggak ya? Ibu Rina. Bu Oki. Nah, jelas. Ya. Dengeran. Bu Rina Bu Oki barusan nih. Bu Oki. Suaranya pelan, Bu. Ya, Pak. Tunggu Yang sebentar ya. Bapak siapa ya? Iya. Halo nih Bu Oki. Halo. Halo Bu Pak Wahyu ya, Pak Wahyu. Sudah terdengarkah suara saya? Sudah dengar Bu, sudah. Kedengeran ya? Bu Sri kedengeran, Rina, Bu Oki kedengeran. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak dan Ibu kita mulai ya. Ya silakan Bu. Oke, baiklah. Bapak dan Ibu sekalian, alhamdulillah nih di sini hujan Bapak Ibu jadi agak terkendala mungkin, mohon maaf. Kita mulai saja sesi yang kedua. Kali ini menampilkan Ibu Rina Sri Hartati, yaitu pembuatan soal online dengan Google Form. Nanti Bapak dan Ibu akan dimoderatori oleh Ibu Margaret. Silakan disimak. Bapak Ibu ini sepertinya menarik sekali. Silakan saya pindahkan ke Bu Margaret untuk memandu sesi yang kedua ini. Silakan Bu Margaret. Ya, terima kasih. Selamat pagi.
makasih ya Ibu Oki Siwi sebagai host dua pagi ini. Selamat di pagi ini kita memasuki sesi kedua acara virtual koordinator training Indonesia 5 batch 2 yang topik utama revolusi industri 4. Baik Bapak dan Ibu, di sini pemateri kita pada pagi hari ini adalah Ibu Rina Siti. Materi berjudul pembuatan soal online dengan Form. Sebelum kita memberikan waktu kepada Ibu Rina, saya bacakan dulu biodata beliau. Ibu Rina Sihartati lahir di Sleman 27 April 1990. Beliau bekerja di SMK 11 Jakarta dan beliau adalah lulusan sarjana akuntansi. Mohon maaf, saya nggak terdengar sama sekali suaranya ya. Presentasikan materi Ibu. Bu Rina, silakan Bu Rina. Silakan Bu. Bu Rina, silakan Bu untuk presentasi. Tadi Bu Oki dengar suara saya Bu Oki ya? Dengar Bu, dengar mana nih? Ya. Dengar Bu. Bu Rina silakan Bu Rina. Bu Rina mulai saja Bu, kita dengar suara Ibu kok. Oh ya, saya tapi nggak begitu dengar suara Bu Margareta. Iya, nggak apa-apa. Oke, dimulai Ibu aja mulai ya. aja ya. Ya. Oke, sip. Oke, baik. Baik, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi semua guru-guru hebat seluruh Indonesia. Walaupun pagi-pagi ini hujan deras sekali, tapi kita harus semangat. Iya. Materi pagi ini adalah materi yang akan saya sampaikan adalah membuat soal online dari Google Drive, dari Google Form ya. Apa sih harus dipersiapkan untuk membuat soal online ini? Karena kita semuanya sekarang sudah menggunakan online semua ya. Yang pasti kita harus punya akun ya. Ibu, saya yakin Ibu semua punya akun Gmail ini. Kemudian setelah mempunyai akun Gmail, silahkan buka Google Drive-nya. Bisa langsung dari kalau pakai handphone bisa langsung di Android-nya adalah Google Drive-nya, langsung dari email dari Google Drive itu. Dan silahkan klik tombol baru, kemudian masuk ke drive saya, masuk ke drive Bapak Ibu semuanya. Silahkan kemudian di sini kita pilih Google Formulir. Ya, kemudian berikutnya adalah akan tampil Google Formulir seperti ini. Maaf nih suara saya terdengar nggak ya? Saya kedengaran sama kedengaran Bu. Lanjut. Ya? Jelas Bu. Oke, sebentar. Bagus yuk, lanjut ya. Ya, ini adalah tampilan dari formulir Google Form-nya. Akan ada formulir tanpa judul yang di sini nanti Bapak Ibu bisa isi dengan apa sih materi yang akan diujikan, atau misalnya ujian tentang apa, atau misalnya ujian PAS atau USBN atau apapun nanti akan muncul di formulir tanpa judul ini. Dengan sebelah sini juga akan bersamaan keluar, tapi untuk pengungsi yang di formulir tanpa judul seperti di sini bisa diketik ulang sesuai dengan keinginan Bapak Ibu guru semuanya. Di sini saya akan sampaikan bagaimana pembuatan soalnya secara video ya, Bapak Ibu silakan perhatikan. Ya, tadi masuk ke Google Drive kita dan Google Formulir. Nah, muncul yang tadi tampilkan, silahkan ketik apa yang mau diujikan, materinya bisa juga judul ujiannya. Di sini saya buat USBN 2019. Nah, yang di sebelah sini bisa diganti dengan yang lainnya ya, tidak sama dengan yang judul utamanya. Misalnya ujian sekolah
standar nasional, standar nasional ya. Jadi ya agak salah dengan standar nasional. Nah, kemudian tanda plus itu adalah untuk menambahkan halaman pada di sebelah posisi sebelah kanan ya. Judul halaman mau berikutnya apa, istilahnya gitu. Misalnya di sini akan diisi adalah identitas dari siswanya. Kemudian bisa dikasih deskripsinya ada di sebelah pojok di sebelah sini. Deskripsinya misalnya isi identitas siswa dengan benar. Ini memang sedikit lambat pengetikannya Bapak Ibu. Kemudian ditambah lagi judul berikutnya, misalnya nama siswa. Mahasiswa bisa kasih di deskripsinya, mungkin ditulis dengan huruf kapital biar lebih jelas. Jadi perintah-perintahnya secara detail bisa diisi di deskripsi di bawah judul. Tanda plus ini untuk menambahkan ya Bapak Ibu semua, menambahkan dari apa yang akan kita isikan dari formulir ini, misalnya nama siswa, nama ujian, kemudian di situ juga ditambahkan kelasnya. Untuk nama siswa ataupun nomor ujian kita cukup menggunakan jawaban singkat secara otomatis. Tapi kalau misalnya kelas Bapak Ibu semuanya itu lebih dari satu kelas, kita bisa buatkan listnya kelas apa saja. Di sini saya buat 2 kelas, itu ada AKL 1 dan AKL 2. Ini kebaca nggak ya Bapak Ibu semuanya? Tulisan yang terbaca Bu? Iya, terbaca ya? Bu, terbaca. Alhamdulillah. Ya. Kenapa? Iya. Ya, berikutnya ini ada masih masuk ke biodata data awalnya yang dipersiapkan. Sebenarnya ini sesuai dengan kebutuhan aja. Kalau misalnya hanya nama dan nomor silahkan. Tapi kalau misalnya mau ditambah dilengkapi apapun bisa menggunakan tanda plus yang ada di sebelah kanan ini. Nah ini langsung masuk ke pilihan jawaban berikutnya nih. Nah ini udah langsung masuk ke bagaimana kita memasukkan soal ke dalam Google Drive. Kita bisa buka data soal kita yang sudah ada, data soal yang sudah ada, bisa cepat aja. Ya, bank soal itu semuanya yang sudah disiapkan bisa langsung dibuka kemudian disiapkan. Maaf nih kemarin bukanya. Ya ini soal yang sudah ada, silahkan di copy langsung ke Google Drive-nya, ini akan lebih mudah. Jadi Bapak Ibu guru semua siapkan dulu dalam bentuk file yang sudah jadi, tapi lebih enak nggak usah pakai nomor dan tidak usah pakai optionnya ya, ABCD-nya, karena di Google Drive-nya akan masuk secara sekaligus. Ini lebih gampang sekali. Ya itu sudah di copy ke Google Drive-nya, Google formulirnya. Kemudian opsinya juga, opsinya lebih enak kalau dia tidak usah pakai ABCD-nya. Jadi kan form yang kita siapkan. Ini saya buat ya untuk menambah soal berikutnya. Soalnya sebenarnya tidak hanya bisa teks ya Bapak Ibu semua, bisa buka gambar, bisa apa maksudnya? Kalau video memang sedikit berat Bapak Ibu semuanya, ini karena
saya mencoba kalau video ini masih terkendala ya untuk menggunakan video. Jadi lebih banyak masih teks dan gambar. Kemudian kalau saya ini ya misalnya guru akuntansi, ini juga jurnal ini juga nggak bisa dibuat istilahnya ke bawah gitu ya. Harus dibuatnya adalah mendatar, karena kalau dibuatnya ke bawah atau horizontal itu akan terbaca menjadi option. Nah ini editan biar cepat ya Bapak Ibu. Ini kasih contoh misalnya kalau ada abjad itu akan sedikit ribet kalau masuk dalam formulir ini. Jadi nggak usah pakai option, pakai copy di formulir yang ada. Oke, ini saya buat 2 soal aja. Lebih banyak lagi. Nah, ini bagaimana cara mengisi kunci jawaban. Di sebelah kanan itu ada sebelah sini pemirsa semuanya. Ini untuk menandakan adalah wajib diisi. Jadi nanti seperti di Zoho juga ada wajib diisi. Di sini juga bisa kita pilih wajib diisi sebelah kanan bawah. Artinya bahwa sebelum data-data diisi nanti siswa bisa menjawab. Nah, ini adalah aturan-aturan yang ada di Google Form yang harus kita lakukan. Di umum, kita bisa mengacak soalnya tersebut. Ya, presentasi ya, dibuat acak soal. Kemudian jangan lupa juga pastikan dibuat kuis. Oke, dan pastikan yang bawah sebelah sini lebih baik sih nggak usah di checklist ya Bapak Ibu semuanya. Jadi biarkan mereka kalau memang tulis kosong aja. Ya seperti ini setelah diatur. Kemudian gini mengisi jawaban, mengisi jawabannya. Poinnya juga berapa, ini poin juga sebenarnya tergantung dari kita mau ngasih poin berapa, tergantung dari bobot dari kualitas soalnya ya Bapak Ibu. Misalnya kalau mudah mungkin kasihnya 1, kalau misalnya tidak mudah masih lebih dari 1. Nah ya sebenarnya jenis soalnya tidak hanya PG aja, di Google Form ini kita diberikan beberapa pilihan, bisa esai juga. Tapi kalau memang sebenarnya kalau esai benar-benar sesuai dengan esai jawaban singkat gitu ya. Oke, proses pembuatan jawaban kalau misalnya mau diedit gitu ya. Ini juga bisa diacak ya Bapak Ibu, misalnya jawaban diacak itu ada di sebelah bawah. Ya. Nah ini adalah melihat hasil dari rapinjo kita. Maksudnya kalau ditampilkan di siswa nanti adalah seperti ini. Ya ini adalah tampilan dari ada di siswanya seperti itu. Oke, nah ini kayaknya kurang bagus misalnya ya, kurang bagus atau misalnya kita bisa memisahkan antara identitas dengan soalnya dengan menggunakan tanda sama dengan di sebelah bawah, jadi sehingga antara identitas siswa dengan soal bisa dengan menggunakan tanda sama dengan yang sebelah sini. Ya, di situ kalau membuat settingan biar lebih menarik, anak-anak juga enak dilihatnya, bisa menggunakan tema gambarnya atau warnanya mau, ataupun misalnya dikasih dasar dari background di sebelah sini juga bisa ya, itu semuanya kita buat dulu background kemudian diupload. Nah kalau sudah bagaimana cara ngasih ke siswa-siswinya, kita copy linknya
kemudian diberikan kepada siswa-siswi kita. Atau lebih mudah biasanya kita buat Bitly ya, kita buat Bitly lebih pendek sehingga mudah diingat. Oke, itu adalah cara pembuatannya. Nah, ini tadi yang sudah sedikit jelaskan, ada beberapa tipe soal yang bisa dibuat di Google Form ini. Ada jawaban singkat, ada pilihan ganda, kemudian ada ini adalah data-data yang bisa kita pilih soalnya, kemudian simbol-simbol tadi. Yang tanda plus ini adalah untuk menambah pertanyaan berikutnya. Yang TT ini adalah untuk memberikan deskripsi tentang penjelasan apa sih yang akan misalnya kita pertanyaannya adalah identitas siswa tadi misalnya ya, kemudian di berikutnya dikasih keterangan bahwa visi dengan lengkap misalnya identitasnya. Berikutnya ini adalah digunakan untuk mengambil gambar, misalnya soal Bapak Ibu semuanya menggunakan sebuah grafik ataupun gambar untuk penjelas suatu pertanyaan. Kemudian yang ini sebenarnya ini kemarin kita coba belum bisa ya untuk video, sebenarnya ini videonya untuk apa video kemarin saya belum bisa, mungkin nanti bisa Bapak Ibu sharing sama kita semuanya di sini. Yang terakhir ini adalah tanda sama dengan, itu adalah misalkan halaman 1 dengan halaman berikutnya, atau halaman 1 ya dengan halaman berikutnya lagi. Nah, ini tadi ini sedikit saya lebih jabarkan kembali. Kalau tadi sudah dilihat secara video langsung, ini bagaimana membuat jawaban dengan poin-poin tertentu. Silakan diklik di bawah, pastikan dulu ya Bapak Ibu semua, pastikan bahwa soal kita dalam bentuknya adalah sudah quiz, sehingga nanti akan muncul perintah di bawah untuk jawaban. Tinggal klik mana jawaban yang Bapak Ibu sesuai dengan yang dibuat, kemudian kita isi poinnya. Poin di sini sesuai dengan tingkat kesukaran dari soal tersebut. Nah, ini tadi bagian-bagian yang mungkin tadi terlalu cepat. Di sini ada saya buat lagi bagian-bagian dari formulir. Ini tadi adalah setelannya. Di sini kita bisa men-setting pola bagaimana sih harapan kita terhadap soal tersebut. Kemudian di sini ada ini pratinjau ya Bapak Ibu semua. Mungkin bagaimana sih tadi kita sudah praktekkan untuk setelah kita buat atau tayangan yang akan dilihat oleh siswa-siswa kita. Kemudian yang ini adalah hanya tema untuk menggantikan latar dari background kita. Oke, ini tadi setelahnya pastikan di sini kalau saran saya sih lebih baik dikosongin aja semuanya, karena biar kalau kita gunakan soal itu untuk kelas berikutnya, jadi bisa dikan oleh sama anak-anak yang sudah menjawab sebenarnya gitu. Di setelan yang sini juga di presentasinya kita bisa buat apakah kita akan biarin begitu aja soalnya atau bisa diacak soal-soal tersebut kan gitu ya. Nah, ini tadi adalah tema yang bisa dipilih. Di sini kemarin saya buat background sekolah saya, kemudian ditaruh di latarnya sehingga kelihatan tidak hanya sekedar warna aja, tapi ada hal yang lain. Bentar, maaf ya. Ya, ini adalah pratinjaunya. Pratinjau kalau udah dilihat tayangan di secara ini loh seperti ini nanti oleh siswa-siswi kita. Kalau memang ada yang mau diedit lagi bisa balik lagi ke proses awal sehingga sesuai dengan yang kita harapkan. Nah, pada waktu kita share ke anak-anak, pastikan apa linknya
linknya itu benar-benar sesuai yang kita harapkan. Misalnya kita mau mendapatkan linknya adalah dari sini, dapatkan link dari soal yang sudah ada, kita buka linknya, kemudian pastikan hanya orang-orang tertentu aja yang bisa mengakses dari soal yang kita buat. Baru kemudian disimpan. Nah, setelah soal-soal itu jadi, ini kalau biasanya kalau soal itu hanya khusus untuk satu kelas, kita bisa langsung share aja link kita kepada siswa-siswi kita. Tapi kalau kita membuat suatu soal, misalnya ujian secara bersama, misalnya soal kita, ujian kita dilakukan untuk misalnya PAS ataupun tadi soal di awal adalah USBN, maka kita bisa membuat suatu istilahnya portal ya, istilahnya portal ini di sini istilahnya adalah portal untuk menyatukan antara beberapa guru yang membuat soal itu secara bersama. Nah, cara membuatnya portal seperti ini. Kita masih di Google Form-nya, kemudian kita klik more, kemudian kita masuk ke Google Site-nya. Nah, ini adalah bagian dari bagian-bagian dalam Google Site-nya. Ada sisipkan itu adalah nanti bagaimana kita membuat teksnya di situ, apa sih yang akan kita tuliskan dalam portal kita. Kemudian ada halaman itu untuk memisahkan antara halaman 1 dengan halaman 3. Nanti ini akan ada videonya. Nah, ya. Ini adalah cara pembuatan portal untuk diujikan secara bersama-sama. Ya, kita pilihnya adalah Google Slide atau situs Google ya, tulisannya. Nah, di sini judul dari halaman depan berandanya istilahnya ya. Nah, ini kita buat kalau biasanya kita ujiannya secara bersama-sama. Kalau memang hanya misalnya ulangan harian aja bisa langsung share dari link yang sudah kita buat tadi. Tapi kalau misalnya kita bersama teman-teman yang lainnya, guru-guru yang lain yang sama, bisa kita buat portal seperti ini. Jadi nanti bisa dikendalikan oleh satu admin atau beberapa admin saja. Ya, ini proses pembuatannya. Ya, maaf. Ya, sebentar, ulang. Nah, kita pilih yang Google atau Google Slide. Apa sih utamanya? Kalau misalnya USBN ya, itu adalah USBN. Ya, untuk mengetikkan ini kita pakai sisipkan, kemudian kontak teksnya. Nah, ini adalah pemilihan dari latar background kita. Warna ataupun sebenarnya bisa kita download ya. Kalau kita misalnya sudah membuat suatu tulisan tertentu yang sudah bagus, kemudian mau diaktualisasi juga bisa. Ini saya ngambil langsung yang sudah disiapkan oleh Google Form aja.
Oke, ini seperti itu. Ini adalah setting aja sesuai dengan keinginan dari Bapak Ibu semuanya. Ini masih mencoba sesuai yang diharapkan. Nah, ini kayak misalnya kita ambil gambar dari tempat yang lain. Ini juga sudah disiapkan banyak sekali gambar-gambar ataupun ya, itu juga posisinya sama kalau Bapak Ibu mau sudah punya gambar bisa diupload dari Bapak Ibunya. Oke. Ibu Rina, suara Ibu kok di mute ya, Bu? Anak-anak sebagai pengunggah dari sebuah portal. Nah, ini juga bisa disetting besar kecilnya, tulisannya, dan pokoknya ada judul, ada subjudul, jadi sesuaikan dengan selera dari atau kebutuhan dari pembuatan portal ini. Ya, deskripsinya mau isi apa istilahnya gitu. Ini juga sesuai dengan yang diharapkan dari Bapak Ibu semuanya. Ya, sini cuma saya tampil sedikit aja. Nah, kemudian kalau misalnya mau menambahkan yang lain, bisa juga kemudian kembali dengan video yang lain. Karena yang pertama tadi ya, ini adalah istilahnya tentang apa sih OSBN. Tapi kalau misalnya Bapak Ibu juga pengen menuliskan yang lain, misalnya tata dari ujian, itu juga bisa dicantumkan di beranda depan ini. Caranya sama sebenarnya seperti yang pertama. Ya, misalnya tentang tim ujian, misalnya datang atau masuk ruangan 15 menit sebelum ujian dimulai, ya. Ini bisa ditaruh di beranda, jadi anak-anak bisa membaca apa sih topik yang harus dilakukan pada waktu ujian. Ataupun larangan-larangan juga boleh dituliskan di sini. Misalnya login dilakukan setelah ada perintah dari operator ataupun pengawas ruangan. Ya, kemudian kalau kita mau menambahkan halaman berikut ini kan berandanya ya, ini berandanya, kemudian kita masuk ke halaman berikutnya, kita bisa pilih dari halaman, kemudian di bawah ada tanda plus, kita akan ditulis apa sih halaman berikutnya.
Di sini saya coba untuk di sini halaman 2 adalah jadwal ujian. Jadi anak-anak bisa melihat jadwal ujiannya kapan aja, kemudian pelajarannya apa, jam berapa, ada di sini. Nah, untuk pengisian apa saja sih yang ada di sini, atau ini pembuatan figuran depannya ya, sama dengan waktu kita membuat figuran di beranda di halaman 2 ini juga bisa kita buat settingannya berbeda dengan halaman pertamanya. Caranya sama dengan pada waktu kita buat di halaman depan totalnya. Sebenarnya sangat-sangat mudah sekali untuk membuat ini. Saya yakin Bapak Ibu semua juga sudah melakukan ini ya. Ya, disisipkan di sini. Misalnya kita masukkan jadwal ujiannya, hari, kemudian tanggal, jam berapa, sama sekali dimasukkan di sini. Misalnya nanti hari dan jam aja ada. Mudah-mudahan dengan video ini lebih jelas ya Bapak Ibu semua ya. Sangat-sangat mudah. Ini di sini saya buat dua sesi, dua pelajaran ya, misalnya 2 hari dan dua pelajaran. Memang di sini agak sedikit manual untuk mengatur posisi-posisinya yang sesuai dengan yang kita harapkan. Sampai buku ini proses pendidikannya di sebelah sini ada sebelah sini ya, terus dia udah pasti tidak bisa pakai buku kami, ini pasti untuk ngeling gambar-gambarnya ya, dan bisa juga menggambarkan di kolom disebutnya juga bisa. Nah ini juga cara mengeling soal kita dengan yang sudah kita buat pertama tadi di awal tadi, untuk bisa link ke soal pada waktu kita buat. Nah ini cara untuk menghubungkan soal yang tadi kita buat ke portalnya. Jadi pada saat kita klik pelajarannya, ini akan keluar soal yang ditampilkan di anak. Ini saya coba untuk yang sudah ada. Sebenarnya kita harus punya link dulu ya Bapak Ibu, kita sebelum masuk ke pelajaran tadi kita buka data soal kita yang sudah ada, kita pindahkan linknya. Masuk ke diagramnya soal yang sudah ada. Saya mencoba yang sudah ada. Nah ini cara mendapatkan link yang tadi untuk bisa link ke portalnya.
Jadi soal yang di sini nanti akan link ke portal yang sudah kita buat. Ada sedikit problem pada waktu pemindahan linknya. Ini proses pengambilan link ya Bapak Ibu, mohon maaf nih. Belum diedit. Ya, di sini kita harus ubah dulu yang seperti tadi saya bilang, pastikan linknya itu hanya untuk orang yang kita harapkan dari siswa-siswi kita. Jadi, copy link yang akan kita pindahkan ke portal. Ya, sehingga nanti pas pada waktu kita klik soal tersebut akan muncul soal yang kita harapkan. Misalnya soal di sini bahasa Indonesia gitu. Sudah. Kemudian kalau udah muncul linknya, kita Oke, jadi pada waktu nanti kita anak-anak kita mau klik bahasa Indonesia itu, secara otomatis soal yang kita buat akan keluar. Ya, misalnya kita akan ada berikutnya, misalnya hasil penilaian. Jadi nanti anak-anak bisa melihat hasil penilaian, hasil dari ujian itu di portalnya di hasil. Oke. Maaf Bu Rina, bisa dipersingkat Bu? Karena sudah waktu dipersingkat Bu Rina. Kita coba settingannya, ini masuk ke beranda. Ya. Dan ini adalah hasil tayangan, hasil dari kita buat di halaman kedua, ada jadwal ujian yang sudah ada link. Kayaknya kan kalau dikit biasanya berubah warna ya semua, sudah ada linknya. Dan nanti setelah semua kita publish, yang akan publish kepada anak-anak kita semuanya. Kita publish sehingga bisa dibuka oleh siswa-siswa semuanya. Ibu Rina? Iya. Mungkin bisa dipersingkat Bu, supaya kita beri kesempatan untuk sesi tanya jawab. Udah masih lama ya Bu? Suaranya kecil banget ya Bu. Ya Bu, silakan Bu dilanjutkan. Mungkin dipersingkat ya Bu. Aduh, tidak terdengar suara Ibu deh. Ya, ini merequest dari halaman portalnya tadi ya. Ya Bu, bisa diulang lagi Bu? Ya, dipersingkat ya Bu waktunya, karena ini waktunya sudah hampir 1 jam ini. Mohon dipersingkat Bu. Saya nggak terdengar sama sekali suara Ibu Bu. Gimana nih? Halo, Bu Rina. Iya. Bu Rina. Iya. Mohon dipersingkat Ibu. Kita tinggal 15 menit ya, lagi. Ini dikit lagi dong. Jadi sisakan waktu untuk tanya jawab ya Bu. Makasih. Iya, iya. Oke. Ya, ini untuk mendapatkan link sama dengan pada waktu yang lainnya ya. Oke.
Ya, oke Bu. Selesai di sini aja. Mungkin ada yang mau didiskusikan? Udah selesai Bu Rina? Bu Rina? Ya. Terima kasih Bu Rina atas paparannya yang cukup menarik ya untuk kita semua. Bu Rina bisa dengar Bu? Mungkin Ibu bisa lebih dekat deh Bu. Saya nggak kedengeran. Ibu Rina bisa dengar Bu? Kecil banget Ibu. Bu Rina sekarang sudah bisa dengar? Halo Bu Rina? Iya, iya. Bu Rina, tadi ada Pak Edi ini dari Jakarta menanyakan bedanya dengan Microsoft Form apa Bu? Google Form apa, dan Bu? Microsoft Form dengan Google Form. Bedanya Bu? Dengan Microsoft Form. Halo Bu Rina. Google Iya. Form dan Microsoft Mungkin Form. Bu Oki bisa bantuin suara Coba kali Ibu ya. baca di chatting Bu. Silakan. Ini ada pertanyaan dari Pak Edi Bu, SMKN 53. Ingin Iya. tanya apa bedanya Google Form dengan Microsoft Form? Judul form sama Microsoft Form. sebentar. Yang di sini ya? Dengan Microsoft Form Bu. Dengan Microsoft Form. Dengan aplikasi Google yang Form. lain. Dengan Microsoft Form. Aduh, gimana biar bisa Google komunikasi Form lebih dan jalan ya? Microsoft Form. Saya nggak kedengeran sama sekali nih. Halo. Bu Rina dengar Ibu, saya? Ibu baca chatting ya Bu? Iya, itu siapa? Ini Bu Oki. Ibu dengar saya? Iya. Nah, apa Google bedanya Form dengan Google Form dengan Microsoft Form? Microsoft Form. Form. Iya. Google Form dengan Microsoft Form ya, Bu? Iya, betul. Oh iya. Memang kalau saya sih memang baru mencoba di Google Form aja ya, Bu. Memang kalau Microsoft Form itu kan memang beda ini ya, beda apa ya? Aplikasi ya istilahnya ya. Saya belum mencoba kalau yang Microsoft Form itu, Bu. Pak Edi ya tadi ya, yang nanyain Pak Edi ya. Iya Pak Edi. Jadi kalau saya memang lebih ke lebih mudah di Google Form ini gitu. Gitu kali ya, Bu? Iya. Maksudnya gimana nih? Jadi ya, baik Bu. Ibu, jadi tadi syaratnya Aduh, ini kayak komunikasinya kurang. Ya, syaratnya cukup punya akun email ya Bu ya? Syaratnya Iya. mudah ya Bu? Halo Bu Rina. Cukup punya Iya. akun email ya Bu? Syaratnya Cukup punya akun email. Iya, email ya? ini harus punya akun Punya Gmail. akun email. Oh Gmail. Oh ya. Syaratnya mudah ya untuk bisa. Iya Bu Margaret. Iya. Emailnya Oh, iya. harus yang Gmail karena ini Google Form. Kalau saya baca nih di CV Ibu, ini kan Ibu staf kurikulum di SMK 11 Jakarta ini Bu. Tapi Ibu menguasai sekali ya ini Google Form ini. Apakah Ibu juga guru kelas Bu? Aduh, kenapa itu nggak jelas ya? Semua gimana Bu? Ini memang anak-anak harus punya Google Form gitu ya. Anak-anak maupun guru yang mau dalam satu portal itu harus mempunyai mempunyai Gmail, mempunyai akun Gmail Ibu. Itu bukan ya? Saya kok kurang kedengeran sama sekali ya. Ya. Menurut Ibu kelemahannya apa itu Bu? Google Form Bu. Kelemahannya Bu. Kelemahan Google Form gitu ya, Bu? Iya betul. Iya betul. Ya, kelemahan Google Form ini sebenarnya timernya, Bu. Waktu untuk kita, ini kalau Ibu lihat di layar saya nih, ini ada satu tambahan yang dari aplikasi yang lain. Jadi di Google Form ini tidak ada istilahnya untuk timer, waktunya berapa lama, itu satu. Yang kedua adalah mereka sebenarnya bisa browsing, misalnya anak-anak bisa browsing untuk mencari jawaban tersebut. Ini yang sebenarnya yang sangat lemah di Google Form ada seperti itu. Ya, tapi kan istilahnya untuk waktu itu sebenarnya kalau kita kemarin mengadakan ujian ini nggak pakai waktu karena apa? Karena kan kita istilahnya menggunakan akses internet ya Bapak Ibu semua. Jadi kalau kadang-kadang siswa itu jaringannya nggak sama. Ada yang sudah masuk, ada yang belum masuk gitu ya. Jadi
kalau kita bikin rentang waktu, biasanya justru akan mempersulit kita untuk mengendalikan dari soal tersebut. Itu satu. Yang kedua, kelemahan kedua adalah siswa-siswi bisa browsing karena kan layarnya nggak bisa ditutup dulu ya untuk browsing itu. Ini kelemahan dari Google Form tersebut. Tapi kalau misalnya istilahnya anak bisa buka, sebenarnya kan di situ ada pengawas yang bisa kita kita coba untuk berbagi tugas tanya, ataupun kita belajar untuk memberikan edukasi ke anak bahwa kejujuran itu adalah nomor satu, bukan hanya sekedar untuk mendapatkan nilai gitu. Seperti itu Bu. Iya. Tapi keuntungannya lebih banyak ya Bu ya? Seperti kemudahan, kecepatan, kepraktisan. Iya, kecepatan itu untuk kecepatan sebenarnya tergantung jadi jaringan dari anak juga ya Bu, ataupun kalau pada waktu kita bikin soal. Tapi ini lebih mudah dalam pembuatan soalnya. Kemudian jawaban dari hasil dari yang kita mau, analisisnya juga ada istilahnya di situ Ibu. Ya, Ibu. Sambil menunggu pertanyaan dari Bapak Ibu yang lain, silakan ya kalau ada pertanyaan. Ini Bu, kan Ibu saya baca kecil lagi suaranya. Saya baca di CV Ibu itu staf kurikulum nih Bu di SMK 11 Jakarta. Tapi Ibu menguasai sekali ya Bu ini penggunaan Google Form ini. Apakah Ibu juga guru kelas Bu? Aduh Ibu saya nggak terdengar lagi suaranya. Iya, Ibu guru kelas juga. Bu Rina. Halo Bu Rina, dengar saya? Iya ya. Bu Margaret tanya, itu kan staf kurikulum ya Bu di sekolah itu ya? Halo? Iya Bu, bisa diperjelas lagi? Ibu kan staf ya di sekolah itu, tapi Ibu kok menguasai Google Form? Apa Ibu guru kelas juga? Apakah Ibu guru kelas juga? Nggak paham guru kelas? Ibu nggak ngerti kabar. Maksudnya gimana Bu? Males ya Bu. Enggak, Ibu kok menguasai banget gitu loh Google Form. Kata artis sih yang anak begituin ya. Maksudnya gini, apakah harus pakai portal atau enggak? Gitu maksudnya gimana? Bukan. Sebenarnya kalau kita misalnya ujian harian gitu ya Bu, ulangan harian sendirian itu nggak perlu kita pakai Google Form, nggak apa-apa, kita langsung share dari tadi yang pertama. Jadi ini kan sebenarnya ada dua materi yang itu ya, kita bikin Google Form-nya dulu, kemudian bikin portal. Kalau portal itu biasanya untuk secara bersama Bu. Kalau hanya guru aja, misalnya satu guru misalnya nggak pakai portal nggak apa-apa, kita langsung kasih misalnya form soal kita udah selesai, kemudian kita cari linknya, kemudian kita bagikan gitu aja ke anak, bisa juga Ibu. Oh iya, ya berarti itu bukan ya Bu maksudnya? Ya di sekolah Ibu udah pakai ya Google Form ini untuk apa? Iya, alhamdulillah kemarin kita pas terakhir kemarin kita pakai itu. Alhamdulillah itu bisa berjalan dengan lancar Ibu. Oh gitu. Kalau kemarin kita ujian, ya. Ini mohon maaf nih Bu Margaret, saya jadi mewakili Ibu nih karena suara Ibu nggak kedengeran sama Bu Rina ya. Halo Bu Margaret. Ya Bu, silakan Bu. Saya bantu ya Bu ya, karena Bu Rina nggak dengar suara Ibu. Ya, monggo Bu. Kalau yang kan anak tuh bawa alat gitu ya Bu, ya, bawa HP atau bawa laptop. Terus kalau pakai Google Form ini ke tingkat untuk curangnya gitu, artinya mencontek gitu ya, ya Google dulu bentar gitu, gimana Bu? Ya itu tadi saya bilang kelemahan dari Google Form ini kan istilahnya anak bisa buka gitu ya, nggak seperti misalnya kayak CBT gitu ya. CBT itu kan istilahnya layar nggak bisa dibuka kemana-mana gitu ya. Bagaimana cara menangannya adalah pengawas Bu, pengawas ruangan tersebut untuk ngecek gitu ya, puter istilahnya gitu ya. Itu satu. Yang kedua adalah kita mencoba untuk memberikan ini ke anak bahwa ini adalah ujian. Misalnya kemarin kita menggunakan adalah PAS ya. PAS itu adalah bukan satu-satunya ujian yang harus kamu pertaruhkan untuk berbuat curang istilahnya gitu ya. Jadi kita mengedukasi ke anak Bu, mengedukasi anak bagaimana kita bersifat jujur gitu untuk mengerjakan suatu soal. Itu Bu. Tapi memang kelemahan dari Google Form itu adalah itu, anak mudah sekali untuk membuka website yang lain untuk mencari jawaban. Terus kalau dalam pembuatan kurikulum gimana Ibu?
Dalam pembuatan kurikulum sangat membantu ya, Bu? Dalam apa? Dalam pembuatan kurikulum sangat membantu atau dalam tidak? Pembuatan soal? Kurikulum. Gimana Bu? Dalam pembuatan soal? Kurikulum. Enggak. Kurikulum? Ya. Iya, betul, Bu. Aduh, maaf ini terputus-putus saya suaranya deh, Bu. Membantu sekali nggak, Bu, program ini, Bu? Aplikasi. Mungkin tadi yang pertama suara siapa ya? Bisa disambungkan, suaranya agak keras. Ini Google Form ini sangat membantu kurikulum nggak, Bu? Oh, sangat membantu kurikulum atau tidak gitu ya? Iya, betul. Menurut saya iya, Bu. Karena kan di situ nilai juga lebih cepat, Bu. Nilai diproses lebih cepat sama guru-gurunya. Kemudian ada kalau misalnya kurikulum itu biasanya butuh yang namanya analisis gitu ya. Itu juga ada analisisnya. Gitu maksudnya, Ibu? Iya. Terus kalau jumlah soal itu bisa sampai maksimal berapa itu, Bu? Kalau soal tak terbatas, Ibu. Tak terbatas ya? Berapapun soalnya. Tapi kan kadang kita terbentur sama, kalau misalnya jadwalnya kita barengan gitu ya, kita misalnya ujian UN ataupun PAS ataupun UTS gitu kan, kita terbentur dengan guru-guru yang lain juga gitu ya. Guru-gurunya yang harus ikut ujian juga. Nah, banyak tidaknya itu kan tergantung dari kualitas soal, bobot soalnya juga. Kalau memang soalnya mudah, mungkin bisa cepat misalnya ya, bisa banyak maksudnya. Tapi kalau misalnya soalnya itu tidak mudah kan, sehingga butuh pemikiran yang istilahnya nggak banyak soal istilahnya gitu. Jadi kita kemarin gini, Bu, untuk soal matematika ataupun yang hitung-hitungan, kita batasin soalnya misalnya 30 soal dalam waktu kalau nggak salah kemarin kita 90 menit, 30 soal untuk 90 menit. Sedangkan untuk soal-soal yang istilahnya bentuknya itu adalah teori atau misalnya nggak hitungan istilahnya, itu bisa 40 soal dalam waktu 60 menit sampai 90 menit juga. Baik, Ibu, terima kasih. Untuk waktu, Ibu, kita kemarin karena itu tadi kita tidak men-setting waktu ya. Itu waktunya kita manualkan. Jadi kayak istilahnya kita umumkan waktunya kurang berapa menit, kita mulai jam sekian dan kita berakhir jam sekian gitu. Atau mungkin di jadwal ya, sesuai dengan jadwal yang ada yang sudah kita buat. Iya, baik, Bu. Terima kasih sekali ya, Ibu. Bisa dengar suara saya, Bu Rina? Iya. Bu Rina? Terima kasih ya, Bu Rina, atas Bu, sama-sama, Bu Rina. Dan Ibu Bu Rina, karena waktu sudah pukul 10:15, kita sudah memasuki akhir ini, Bu. Kalau boleh saya memberi kesimpulan ya, Bu? Ya, silakan, Bu Margaret. Ya, jadi terima kasih Bu Rina atas materi yang Ibu presentasikan. Bapak dan Ibu, dari paparan yang sudah disampaikan oleh Ibu Rina, dapat saya simpulkan bahwa Google Form dinilai guru mampu dijadikan sebagai alternatif pembuatan soal online. Banyak sekali kemudahan yang didapat dengan menggunakan Google Form, yaitu cepat, praktis, efisien, dan mudah. Persyaratannya juga mudah, hanya cukup mempunyai akun email. Juga bisa diakses melalui handphone. Begitu, Bu Rina? Bu Rina bisa dengar, Bu? Iya. Baik, Bu untuk itu ya saya tutup sesi kedua pada siang hari ini. Kita nanti akan lanjutkan lagi pada sesi selanjutnya, yaitu yang akan disampaikan oleh Ibu Ati Zulaikah tentang pemanfaatan KWL Chat dalam membaca teks news item. Untuk itu saya kembalikan kepada Ibu Oki Siwi. Bu Rina, terima kasih ya. Selamat pagi. Selamat pagi. Baiklah Bapak dan Ibu sekalian, kita sudah kurang lebih 1 jam bersama-sama. Saya ucapkan terima kasih kepada Bu Rina atas materinya, mudah-mudahan bermanfaat buat kita. Saya ucapkan juga terima kasih buat moderator kita, Bu Margaret. Sama-sama, Bu. Akhir kata saya tutup sesi yang kedua dengan mengucap alhamdulillahirrahmanirrahim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah lancar. Alhamdulillah.